Oke, untuk semuanya jangan lupa like, comment, share, dan Subscribe. Hanya di PKO 28. Bye. Susah banget dapetin cewek ya. Anjir banget lah. Dari kemarin gue dikalah-kalahin mulu sama temen. Baru beres. Biar gue aja ngeliat teman bisa. Enak banget. Wir, Hai, ngapain sih lu ngegerutu bae, gue dengerin dari jarak jauh. Lu dari mana lu? Gue dulu ya. Lah, gue mah di mana ada, dimanapun gue ada berada. Gue lagi pusing nih mikirin cewek. Cewek mulu, cewek mulu. Ya gue baru normal. Lu mah cewek sih, lu mah ngerjain temen. Gini, gue demen cewek nih, ya kan. Susah banget deketinnya. Kalau lu mah deketin cewek langsung jadi, gue mah pusing, boro-boro. Lah, Wir, namanya kita mau berjuangin cewek mah, deket suka sama cewek mah, lu ada pengorbanannya dulu lah. Lah duit mah udah. Deh, sekarang mah biar katanya duit tebel juga ada penarik pengikat. Pelet gitu. Kan gue udah punya, es. Guru gua, Wir. Serius lu? Jago orangnya. Jamin. Ya lu ngeliat tahu gua kan? Iya. Cewek gua banyak kan? Iya. Ya iya, gua guru di situ. Ya udah kapan yuk? Anterin gue sekarang yuk. Anterin yuk. Iya, tapi lu punya nggak duitnya? Ada duit mah. Males kalau ntar diantar-antar, ntar gua nggak ada duitnya, gua yang bayarin lagi. Ya udah kalau udah begitu udah siap gue mah duit ada, tenang baik. Ya udah, Wir. Nah, Sekarang lu mendingan pulang dulu. Pulang. Iya, lu rapi-rapi kayak lu ngambil duit kayak yang ada udah lu korek semua di rumah lu. Duit mah udah ada, udah siapin udah. Ya, ntar kalau Lu sananya bawa kopi ya, orang kan? Kopi mah ya ini inisiatif sendiri atuh. Kalau kopi Jadi mah orang mah. Kayak anuan dong, kayak dukun zaman dulu kopi mah karena mah duit. Ya, pokoknya ntar lu gua tungguin di lapangan bola ya. Oke. Soalnya ke rumahnya lewat hutan-hutan. Ya wis ya, ya wis. Ya. Kita pulang dulu apa ya? Ya. Ngambil anuan rapi-rapi dulu. Udah. Duit. Ya. Gua tungguin di situ ntar. Bener ya? Bener lah, buset. Emang gua orang-orang sawah apa? Tungguin di lapangan ya. Ya. Oke, sip. Masih es. Jawir, Jawir. Kemarin gua dikerjain lu sama lu. Sekarang lu yang gua kerjain. Mampus lu. Duit ke jatuh. Duit jatuh bagi duit. Nggak ada kerjaan lu, tong digebuk-gebukin. Hahaha. Ya, bego kali mah hahaha kalau diajak ngobrol. Ya es. Corona begini duit susah banget es. Bagi-bagi job ke nih gua. Betulan. Apa tuh? Jawir. Duit, duit, duit. Duit. Gue berisikin dulu. Oh begitu. Ya. Boleh, boleh, Ya. boleh. Udah, lu nungguin di gubuk yang dekat lapangan ya. Oh, yang di sono tengah-tengah sawah. Iya, pokoknya lu dandan, pokoknya situ dah lu praktek kayak dukun dah, sejauh gua bawa ke situ. Gitu. Ya, Ya. duitnya bagi-bagi gua. Oke, siap. Lu bener bae, Bang. Ini kayak jalan juga lupa. Kayaknya di sini nih. Iya, beneran gua mah. Serem amat. Ayo kita naik lu. Ini mah serem. Nah, kayak Ini serius nih. serius. Berjatuh gua. Hop dah. Set, deh, serem amat ini jalanan. Ini bener es. Lu manggilnya Abah. Abah. Iyalah. Serem gua ini cuman begini, hitam soalnya. Udah gua nungguin di sini, lu masuk tuh pintunya tuh, lu masuk. Abah. Abah. Serius nih, Ngapain sih? serem banget. Emang begitu. Manjur pokoknya. Lu. Dah lu mah. Nih lihat. Tato gua. Sama dong ntar gituin. Parah. Gak jelas lu mah. Bah. Masuk. Galak banget sih, Mbah. Bah, Ya, duduk, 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 duduk. Duduk. Ada perlu apa lu kemari-mari? Ini Mbah, saya lagi perlu sama cewek. Emang begitu emang. Apa orang jelek tuh, orang Jawa udah duit, cewek. Duit cewek. Terus, terus, terus. Gimana, gimana, gimana? Ini emang di sini ada tukang ojek ya? Bau tukang ojek sini. Buset. Lu kira di sini pangkalan ojek kali. Bener Mbah, saya mah ini demen sama cewek. Ceweknya nggak mau, susah banget. Gimana? Belum selesai Bang, ngomong tawa aja. Eh. Galak-galakan lu. Ini rumah gua. Ya, maaf. Sepurane gini. Gini, saya tuh kesini tujuannya mau nungguin cewek. Gimana? Sanggup nggak sih Mbah? Sanggup. Serius? Itu mah kecil buat gua. Ceweknya bader ini mah, banyak peletnya. Lu ada fotonya nggak? Wadah. Nih. Jangan naksir, ntar naksir lagi. Berat, berat ini berat, berat, berat. Jangan ngomong berat, sanggup nggak Mbah? Tuaan lu. Ya justru itu kita mah pengen tahu aja sih Mbah. Udah. Tekan tuh, tekan tuh, terbeta berak, ntar berak, ntar kentut, ntar kentut, terberak, terberak. Buset, api gua nyala ditiup. Buruk nih tandanya buruk. Buruk. Saya juga bisa Mbah, ini nyala. Lu kemarin gua mau tolongin kagak? Mau. Iya, komen mulu. Masih ada satu cara Apaan? di sini buat naklukin nih cewek. Lu ngasihnya jangan yang paten Mbah, jangan abal-abal gitu, mau abal-abal. Lu mau ngina gua lo. Ya enggak. Lu gua kutuk lu. Jangan. Serem amat sih kutuk. Buset deh lu. Ini diapain Mbah gua? Buset. Ah. Nih, gua masih punya. Apaan Mbah? Ini daun bukan sembarang daun. Ya, itu mah tempat saya banyak banget. Mbah. Dengerin. Ini gua ngambil ini nih butuh perjuangan. 7 hari, 7 bulan, 7 malam. Kayak orang bunting gua. Ini susah nyarinya. Itu kelor, Mbah. Kelor, kelor. Apa itu? Ini gua ngelawan ini nih. Saya tanya 7 hari 7 malam. Orang melek-melek. Terus diapain itu digoreng? Nih. Digoreng. Goreng. Udah baik. Kira ikan gesek. Nih. Lu kunyah-kunyah nih. Kunyah-kunyah. Ya. Udah pahit, Mbah. Pas ketemu dengerin dulu. Ngelawan mulu sih punya pasien begini. Sialan bener gua tarik juga nih. Jangan. Kunyah-kunyah. Terus? Begitu ketemu cewek jarak 10 meter. 10 Lu meter. kunyah-kunyah. Terus? Lu bacain mantranya begini nih. Apaan? Pegang nih. Gua suruh megang juga gua. Sir, gua bang gosir, sir, sir. Sir, gua bang gosir, gosir. Punya gua, punya gua, punya gua, punya gua. Gitu. Begitu. Iya. Itu cewek 7 hari 7 malam. Ngapain tuh? Mimpiin lu. Ya bener mah. Iya, lu udah berubah sama dia. Digebukin ya? Lu udah berubah. Sir, gua bang gosir, sir gitu. Ya, sir, gua bang gosir begini nih. Gua contohin lagi nih, lu liatin. Coba. Sir, gua bang gosir, sir, sir. Ikut gua, ikut gua, ikut gua. Begitu. Itu masuk juga. Begitu, Bang. Ya. Ya, pokoknya lu ikutin syarat gua di situ. Udah nih, Mbak ya. Ini udah. Amplopnya. Karena mau kagak ada yang gratis. Ya. Telanjang banyak, jangan amplopnya. Emang susah emang kalau muka pas-pasan, duit juga pas-pasan nih ngasih ke gua. Makasih nih ya. Ya. Bener nih. Berapa? Rugi nih sama gua. Lah, ntar kalau sukses, Bang, gua kasih tambahin lagi. Orang susah sama janji ya susah ditepatin. Gua jalan, jalan, jalan. Jalan. Bang, makasih, Bang ya. Ya, Salam dong. hati ya. Jawir lama amat ya. Bocah, buset. Gue intip ah. Keluar, Wir. Eh, buset. Galak banget sahabatnya. Galak. Baru gue mau intip udah keluar lu. Kecing corang pala lu, nongol. Kamu dikasih ginian es daun. Udah itu manjur. Bener apa? Iya. Udah kita pulang lah. Sama kayak punya lu. Sama. Lu apa sih lu mau? Sir, bang gosir, tapi buat gua. Ya, Mel. Eh, Bang Jawir. Mau ke sana? Jawir, jawir. Jawir bloon banget dong. Kalau mau Bang Jawir apa? Ya, kan udah keren nih Bang Jawir di ganteng. Apaan sih ini jorok banget. Ih, benci banget sama Bang Jawir. Wah, ini kurang ajar banget. Wah, pasti ini mah kerjaan si Jawir ini. Sialan banget, biarin deh gua samperin. Kurang ajar. Eh, Jawir, Apa sih, ini Mai? kerjaan lu ya. Tuh, makan tuh, makan pencarian tuh. Bener-bener lu. Gua lagi, Mai. Aduh. Bener-bener mah dukun. Kerjain dulu dukun sialan.